kipathu penta methang hemarit chelang pon un lapen kipathu pena jok methang ok prana phan stame misen lasia por rolling pen kipathu hin stame kipathu duna bang kinang sot lapen anpar stame nona kaya hut uvi kimia tuma phan kipathu hin kijapona bang kinang sot binong Lasonsi Dipu Pastorate Presbyterian Risonim so Maya Hinpen Patur Piponsi Pini Rong Chingri Patua Klamalong Kichingsi Annual Sports Meet Paman Ponlong Adapor Pai Kri Sipen Pangching Pon Bangso Sports Meet along DPPRNA leader John Katharpen Kijapon along Pastorate Arlo Risonim so Aro Kido Amonduliatum Chetongdun Kachetong Amonduliatum Lake Dipu Monduli Parko Apa Monduli Cheksulangso Monduli Apar Habjan Monduli Rong Supi Monduli lapen Rong Chingri Monduli atum Chetongdun Bangso Hut Longri Pastor Reverend Latlan Moya lapen Cardinal Mission Field Secretary Reverend R. Laltrapuya atim Chetak Ponlo Kachetak Pon atengpen Shot Put Discus Throw Tug of War Running Race Volleyball Football pen Danglok Asanason Kipathu Padopon Kipathu Hut Volleyball along Reverend R. Laltrapuya atim Chipahai Pon lapen football along Longri Pastor Reverend Latlan Moya atimatum Chipahai Pon lapen an parta kapre kipathu along ki ongdung atum Chipahai dununti nong e ki pajir ponahut team leader Monduli Himari Horen Phangcho lapen Monduli Himari Rolival Phangcho hinpensi nong e pajir ponlo nong e ki pajir tajut ponsi Monduli Himari Rolival Phangcho pen arna mardomsi Hempua Kardom Pensi Bangso Annual Sports Meet Mesen Pen Pajupon News Report Karding Long Live Audio Jungle.